Your hairstyle is your vibe. Set Wet, set your vibe. Iko cash memo nangnai do, bill. Paiphuru cash memo nangnai hinwi sadi, cash memo. Cash memo sandi. Ani bini gari bo mungsa wngya na, nani rok bo mungsa wngya. Ani nang kakha bole, tama wngkha hini akhol. GB tesa phirok thang tang ba. Nai nai hini akhol mani se. GB yo to Kiran Medical home bole. Ro, o khaito. Boron phaimani. Oh. Chwng GB Kumari Tilla ni simi phangwi tongmani North Gate o. Hingke aphuru ani bwkha saka Heritage o kam tongo hinwi. Hingke ang oroni abar AG quarter guli o ang turning nakha. O turning nathani o tomtom kaisa bai khe thutai laikha. Hingke tama wngkha, tama wngkha, kuno wngkha hinwi gari bathagwi akhorwi naina thangna naitongmani borok phaio bura, boyosko bura phaiwi kutugwi tongkha, "Ei, odek kore chalo, ei je chalo," hingkha ang nainani thangwi tongo hinwi kutuk laikha, kutuk laimani aro borok phaikha, borok phai, "Nwng tamni bo borok bai kok dikha kok masa?" hinwi drain o dagar rwkha. Ang abar bachakha, hingkhe abar lathi rwi abar khibigo. Abar bachakha, abar khibigo, hingkhe pas soi bar hingkhe mang borok lathi rwi ano drain o mang khiklaikha. Nono aphu drain o omo phu chini borok rok le to tong bo kuno help rok khai tong. Kebo kuno siya. Aroni local borok rok joto bachai tonglai. Hingkhe borok ani boisong jephuru help sankha aphuru sago, "Ta thangdi, nesa se khaijak wngna, drugs najak wngna," hinwi sago. Bok emni khe kaibo surok sondeho nini. Nwng to nervous wng thangkha. 40 jon. Ang to sai manliya. Ang borok bai kok sai tongphuru uklok twi kaisa borok phai. Nwng tamo nai kok sa hinwi ano bokhorok bui pai khiklai rwkha. Aro bachago, hingkhe aro phailaio. Amtwi khai khai 30-40 jon to borok phai paikha na. Bo bo jaga dukhu rok mankha nini spot? Gorna nangjak, oro kaphik mani bokhorok o. Yak rok pura nangkha, bruise rok. Yakung omo lengra wngkha ta. Tabuk jora Asami no romjak kha hinwi khana nwng sai rwma. Asami rok no rodi romjak kha hinwi khana. Joto romjak kha hinwi sago, abo investigation choli tongo hinwi sakle. Koyek jon romjak kha hinwi sago. Acha. Thik ase. Tama kha. Stop. Hingke chwng oro buya tongphuru bo ani yakni bo ani pocket ni phone nai paikha. Hingke ani boini chain oro tongmani omo soton laikha borok bulai thani. Borok thangkha thangkha o chain bo thang paikha. Hingke boini purse gari o tongmani. Oro ni bo rang 10,000 swk tongmani kamai thangkha. O, nini mobile le ta Apple rok de? iPhone 12 tongmani. Hingke Hingke sadi nini bo bai no khani. Direct. To motamuti 9:30, 10ta bo wngo. Ang jephuru ani boino nogo tonwi nai hin thangwi tongmani. Hingke o AG quarter ni lama go thutai mani bai o tom tom thutai kha. Thutai hino ang bachang thai bathakha. Tamo wngkha nai nai hino. Ang se borok rok phai ano gari ni tikhlai, gari ni tikhlai ano torko torko baji khaikha. Nwng tani ang tikha chalo, ei je chalo. Nwng ang bo torko rwkha, oro borok abo communal wng paikha. Norok oroni local ya, chwng se local, chwng club ni borok se hinwi sao. Hingke aphuru no torko baji wngwi chwng ano yak tisa phaikha bo. Yak tisa hingke ang bo, ang ta hingke. Nwng si bono, si borokno, nono je club ni borok hinwi sanai no, bini borok sinio na? Ar nini boi no khai tam tam rok khai kha bo, nini je wansuk. Ani boi ano bancharwnani phai, ani boi ano bancharwnani phai mani se bono se yak tisa kha, khanai rok sachi paikha. Khanai rok sachi thani no bini chain, gold chain tongmani, omo borok sotonwi nai paikha, tak so nakha borok no. Hao khitai bukha. Ang abar bachakha. Bacha mansa borok abar ano khitai mo lathi rok bakha. Lathi rok abar khitai rok amtwi khe char panch bar khitai laikha. Hingke aphuru khe ani boi phaikha, ani boi ano bancharmani phaimani bono khanai sachikha, khanai sachikha bukha bwrwi barai nailiya, ang oro bono kalaijak nugo hao, hingke aphuru joto bono buna nai tongkha, hingke ang bono kabogwi nakha, ang kabogo bokhorok kabogwi hingke khe block khai rwkha, aphuru joto phai ba sobo sobo jani phai lathi rok phaikha, 10 minute se joto bubaikha aphuru. Hingke aphuru di dada song lama o lai tongwi tongphuru borok nukha, tinjon dada borok phaiwi se borok help khaiwi se. Borok no bo okra rok no help chai nai kha, help khai bai gadi hinwi. Ang sa borok rok sao, jayo na, nesha drugs kore roise mono hoi hinwi. Kebo help khai biya. Dada song phai se tak ang kathang tongkho, khai ang miyan thwi phaikha mo. Agartala tongnai, tamoni Agartala tongnai cherai rok tabukbo je nokbar rok tongnai, bokno omo hai je patimung rok tongkhai jete naiya, oi mane eksate ongoi ni sanani bagwi nini thani tamo message tong? Bujakma to bujakha, hwnkhe bujakmani yagulo ainni bebosta lana bagwi ang ani basa kaisa dorkhasto rwkha thanago. Hwnkhe o thana bini complaint onusare NCC PS o kaisa case register wngkha. Hwnkhe borok kainwi arrest wngjak, je main culprit, kaisa khe wngkha doctor phano bo, ayurvedic doctor, je yak tisanai. Bo khe aro yagulo jonosadharon rok bai bujagwi bo hospital o kalaijak. Hwnkhe aro kaisa no romkha, romwi arrest khai court o holkha ebong bono remand bo lakhon khai khanago. Je tabuk je o jaga bumani jaga emni khe sondeho koi jona rok wngno? Oro sondeho to 30 thika 40 jona, je jara mokol baithang bai nuknai rokni kokni mote to jengba football thwngtwi kaisa thwnglai si phone. Auto bai phainai borok bo bu phone, gari ni akhol bai phainai bo bu phone, riksa bai phainai bo bu phone, cycle bai thanai bo bu phone, lama twi hemwi thanai bo bu phone. Hinkhe biphiyok no bujukma nugwi bo bai ma thangna thangkhe bo bai no bo sukruk kha, bakhani romwi sukruk kha. Obono hino oro ki kaisa kaisa gam wansuknai borok hini kwrwi bo de o jaga o. Chini jila rok le aro wngya bo de. Cherok bai cherok walai khai, "Oi, ai tangwi di," hinwi hinwi bo tongo chini jila rok le. Tamo jeswk sohor wng aswk tei borok ba posu wng sosila. Se bini logi rok aro borok twi tong. Je oro aro tongo 15-20 jona borok. He, je nini charai rokni logi o? Ani charai ni logi o, ani ar kaisa tongo, chini no abo ginasa tongo. Bo khe bujak liya. Ani se basa bai ani bwsajwk no bukha. Hwnkhe oro aro bongni je friend tongmani, bobo o somoi no bobo phai tongmani. Kaisa party attend khai bo. Hwnkhe bokbo nugwi bokbo chubana naikha khe bokbo bujak kha. Bokbo mokol bai thang nukha. Naikha no bole bichar to chwng bikha. Bichar o tama khai. Todonto chole tongo. Khai chwng chaitok-nai, ang bo kaisa police officer. Ang bo chaitok-nai je jara culprit tongthong, culprit bongno chwng jotono romwi khaina bagwi. Oro bektigoto mungsa kwrwi. Nini ani hinani mungsa kwrwi oro. Jara crime khainai to crime khaio. Joto borok to chaya wngya. Tini oro bongni bosongni borok gam tongo, ibo tongo hinino tini ani bwsarok kathang kiphilwi mankha. Tai hinkhe ang chaitoknai je bobishoto obo twi kaisani bwsa bwtwi rok hinkhe ta bujak thung hinwi ang chaitogwi nainai ang je tongsak. Ani yagulo ta ang obo twi ang siya, tai hinkhe ang chaitogwi nainai ang je pharisak.